Guarda Christopher c'è, ma sì, eh. maschera qua. Oh, che si Michele. Bruno, gira!